رجال رشيد جيت هذه فك ولي كمل وليك اسماعيل اكما يقبل الخساره يقبل البريد يقبل Eh oui. Surtout ثورة شوف النظام toi qui es ancien de l'ex l'un des premiers qui font le MAC. شوف النظام la dernière carte qui est en train de jouer, il fait il donne un ultimatum pour l'État algérien 2024, ce soit un référendum ou il passe à l'indépendance bilatérale. عاشور صدق شويه اخذ بطلس البرويه لقى ميكرو ما الزمره اغلق ميكرو. ماشي كشيني هذه خاطر تاني ديولهم دوك ولي فيسبوك يخدمون البروي لا صح. Je te pose cette question شو تنيض يعني ماشي تمرت القبائل كبار يا واعي الكيرة دراع parce que القبائل وين الدون تورا تيكل قد دون de force. Le projet dès le début, c'est un combat perdu. C'est un combat perdu. كاين يزرع الموموني يدفع لك les passeports ني كيزرع باللي عنده زعما تركب ولا سيسلا كبير يعني passeport symbolique باللي وين يصفرحنا كل يسدو غن باش تخدم تمرت واحد كاك مقابل l'indépendance عطاس عطاس الحوايج سيلا عطاس عطاس soit dans le côté économique, le côté culturel, le côté frontière. Non, surtout, surtout, surtout. القبائل vont se poser la question la plus simple et ils auront toutes les réponses. الساقي الزرا ناكل الزرا كو ولا تمرت الجزائر ذنوا ذو زاين je préfère تيدينا كي باش يتنطر يا live ذو زاين on est bien d'accord ذو المخزن اكش الساقي les relations avec ازكا ثاينه ثاينه دنيني تبض le vrai بوليك l'indépendance هاكي اش تقبل l'Algérie soit sur avec plutôt la voie terrestre نغ maritime نغ autre chose اش تقبل امشى امشى تخدموا les relations نغ le projet économique avec ces pays-là اش يقبل le peuple algérien هذا دينا traversée تاع الجزائر la Kabylie بدات تسندي تلمس تمرت القبائل كاينين ولاش les frontières والو rien du tout rien du tout on va faire comment on aura des prisonniers ciel ouvert pour la Kabylie تحضر الكيرة الكيرة بلا بلا كاين l'Algérien qui va accepter ça aussi parce que كريس القبائل نقرب للجزائر نتلاس ديس ولا ذا الجزائرية ساكين الغواط نعنابة نقسمطين نوارن la Kabylie تلاس ديس امشي كيقبل le référendum اما le projet pour l'autonomie d'Athénée auparavant, à la rigueur, c'est discutable. Ouais, ça peut se discuter. Ah oui. Mais d'arriver à ce stade, de pousser les jeunes, toute leur vie, de prendre 20 ans, de prendre perpète, elle est parce qu'il n'est pas, il n'est pas, il n'est pas, il n'est pas touché dans ses sentiments. Voilà. Il ne va pas se cacher derrière le problème, là, c'est de la. Exactement, exactement. C'est vraiment malheureux. عندك دوكلنا احمد وليد maître بركان, y a personne. هذا رشيد شي كاع les invitations هذا. تا ولاش صغير ce qui se passe, والله ما زرع. أرجو آثر منصور الياس.